Samuela le khabu pani na bung som paruk na tin Davida chuan tlang chip lon chuana apel hlek nu chuan ngai te Mephiboseta chia lo ziba chuan alo muaka sabeng tung pani athuama changtlang zanhi le grep phoro bor za le nipui thei za le wine peng khat aphurtira tin lal chuan ziba hena chuan heng hi engtizia nge ni ati a tin ziba chuan sabeng tung te hi lal chung te chuan na na ni anga changle nipui thei te hi tlangwal te e ta na ni anga wine hi chu thalera chawa piang te ina ta na ni ang ati a tin lal chuan ani le khoya nge ipu fapa chu ati a tin ziba chuan lal hena ngai te Jerusalema a voina hian Israel ho te chuan kaparam mi pele don ati nge sin ati a tin lal chuan ziba hena chuan ngai te Mephiboseta thil nei zong chu ita vek anita ati a tin ziba chuan chibai kabuk tak zet cheni o lalpa kapu imit tlunzel katumange ati a tin lal Davidan bahurim athen chuan ngai te sola chung te zinga mi gerafapa aming simeya alo chuaka an chelo chung zelin alo chuaka Davida chu lungina denga lal Davida chi a hlo zong te po tin mi pui zong le sipai huai sen zong te chu ading lama le avei lama an oma tin simeya chuan an chelo chungin heti hian ati a kalbo dairo nang thi sen chu amang le belia la mi hringpa aro rel ai I rel tak sola chung te thi sen chu lalpan I chunga aron le tirta a tin lalpa chuan ram chu ifapa Absaloma apeta tin ngai te thi sen chu mang mi ini awangin nangma apoi I in khoi chop ani ati a chuti chuan Zerui fapa Abisaya chuan lal hena enga tinge he ui thi son hian lalpa kapu chu an chia alo mai alu kavatante mayang o ati a tin lal chuan nangni Zerui fapa te u nangni hian milo hriat saktur enge lalpan anena Davida an chia lo ro ati si chuan lo mayang miang enga tinge hetianga iti tuin nge tite lulang ati a tin Davida chuan Abisaya le achia hlo zong te hena chuan ngai te u kafapa karila ra nge chuan mitha atumania he Benjamin mi hian avatum na sale zualdon engma ti suula an chia chu lo mai ro se lalpa ti tirani si a lalpa chuan ka hriom zia hi aron mu ang lalpa chuan voina an chemilo hi athalamin mirul le mai po ani theye ati a chuti chuan Davida le ami te chu konga chuan an kal zela tin simeya chu an ral tlang panga chuan a kal zela akalpa chuan an chia alo zela lungtein adenga vaivuttein athea tin lal le anhena mi zong te chuan chaw takin ai fim an thlenga ti chuan chuta chuan an chol ha dama tin Absaloma le mi pui zong Israel mi te chu Jerusalema an kala tin anena Ahithofela po atela tin heti hi ani a ark mi Husaya Davida thian chuan Absaloma hena thlenin Absaloma hena pathianin lalber him ro se atia tin Absaloma chuan Husaya hena hetiang hi ani mo ithiani khongai dan chu enga tinge ithian hne kallo ati a tin Husaya chuan Absaloma hena ka kallawang lalpa le heng mi pui tele Israel mi zongin an thana thu in ka omanga anhena ka omzo kang tin tu ronge ka bolang afapama a rong ka bol turani lomni ipa ma rong ka bol angkhan ima a ka bolang ati a chuti chuan Absaloma chuan Ahithofel hena engtin nge kan ti ang ingai dan soite khai ati a tin Ahithofel chuan Absaloma hena
ipa mei in nga ka ada tenena valut ro tin Israel mi zongin ipai na lungten che ti an lo hria anga ti chuan ilama trangte zong kut chu achak don nia ati a chu ti chuan in chunga Absalomatan puan inan zara ti chuan Israel mi te zong mit mua apa mei te hena chuan aluta chung laya rem aruat Ahithofel rem ruat te chu pathian thu angangai ani thina chu tiang bok chuan Ahithofelan Davida le Absaloma rem maruat puizong te chu ngai ani thin